Dan caliak lah buku doso si upiak ko dulu ah. Banyak lah jual lah. Tahu, timun, dagiang, toge, talua, atau lepuyah, minyak 3 kilo. Ayo nak ngada-ngada pajak aku nampak di dan ko doh. Si upiak ko. Dan telepon lah seketik ko lah banyak na catatan doso ko ko. Ini nomor si upiak ko, upiak tenggen, pajak tenggen ko. Kabo utang buku doso dicatat di kadai den. Maka kontan pergi ke rumah orang. Pergi ke kadai orang kontan. Kan nak lihat ka tu dah. Minta di telepon je sedek. Nomor supiak. Halo, Assalamualaikum. Di mana kau piak? Yo. Aden ko. Ala banyak nampak di den ko mambiak di kadai den ko barang ah. Mulai dari lawak sampai lah dosa Allahnya di siko kau biak je bareh bagai. Abilo kau kawaye ko. Iko 8 bulan nampak di den ko dan celiak bade man cek buku tadi ko. Banyak ko namu ko sana banyak si ko upiak tenggen. Upiak tenggen. Kau sen namu nan di dalam buku dan ko namu kau sen upiak tenggen bala. Iyo ko baye lah utang kau tu. Nampak iko ko hari kerayo ada kau merahasiakan buku catatan utang buku doso gini ko. Nampak di kori rayo ko keperluan banyak piti ni kali modal melihat ke barang den ko. Ndak mengada-ngada ko dah banyak na cerita kau. Bautang ko ke kadai den kau. Kontan pai ko ke kadai urang. Iyo ko lalamu ko tanggal barari kau ko. Allah dari bulan 1 le ko. Nampak di den ko na kopi di tahu 12 siko ko biak ko nampak di ko upiak tenggen. Catatannya namu ko sen 12 siko bala. Indak jaleh di den do. Patang ko janjian ka den malaki-laki ko menerima THR. Ay ko la kalwa THR ko santale rayo ko. Ko bayar lu utang ko le bala. Yo. Ko banyak na ko la den cek buku doso ko di ko namu ko upiak tenggen sana banyak siko le dari kau tu. Nang aku utang ka den. Ka kontan tapi orang lain namu aku ka den utang kau. Urusan ko tu. Rancak lo perangai ko tu. Tolong ko bayar cepet. Dah leh di den do nampak den di Facebook ko tu pai jalan kau. Pai makan lama ko lai piti kau. Ala kalua la THR gaji 3 balik laki ko tu la kalua tu piak. Tolong ko bayi utang oleh ko. La taba catatan ko si ko piak tenggen nembek ko namu kau tu ko de tenggen kau. Iyo aden baalen nak ketenggang kau butang ko tampek de mulia de baulia butang tampek de tapi sudah butang tu. Bisa capek ko bayi butang lo balian ada tutup lubang kali lubang tu na ba ada biasa se tu nyo. Tapi ko indak. Kau laba tumpuk namu kau di siko ko piak tenggen na lampe bulan ndak ko babaye ko mau 8 tahun be ko menjadi rumpun awu lu di pabrik ko tu be ko. Tolong kontan bisa terang hari kau tu. Padu ada lalah lo ko ke rumah kau tu lain nak malu kau dah. Ada bisa kalau butang ko marina dem buat sure de hitam te putih le pakai matrai le. Ndak jale den do. Ko ni celiak di ko. Anggota den di celiak ko piak tenggen banyak na siko ko. Di terang hari pakai tu dia ko tu bala. Dan ngicek lah biarlah baciri ke muncuan den. Kalau den tutang kau den pautangnya kau siko den lagi ayo kau kelonggaran. Wah namu kau piak tenggen saudaranya bala. Capek li terangan kau bala. Ndak jeleh den do. Nyok di kau di Facebook kau berjalan-jalan kau. Lala nampak den kau beli baju rayo kai. Nak makan lama lo kau di luar nampak den bawa buku tadi. Utang kau den kau bayar dah. Ndak lo banyak na utang kau den dah. Ndak tahu bayar kau lah. Bala kau pada den sarang lo ke rumah aku tu bala. Assalamualaikum. Ya, mesti tiap tenggen bala. Dah hanya butang ka den. Kontan kurang lain nyo bala.